echonigota Sogotiria omwana echonigota Epolesano murugio bota kwa muka Epolesano murugio bota kwa muka Epolesana sabana bachonigota Etoro muchi okeronje sobo mwalimu chonigota twakirembia mono egento kiagara twacha gotera uko kwabugire myaka emenge maete no nyaricio goterete agacha gasira tachito gotete story saidi no gotera uko na egento kiagara tenga gotera nuko twata kumanya ngaki chonigota yo nani ngoro esani ene yekene na kikiagire twachira kama gwagwa kobarigia nakyo mongina tigancha kiro mongina nakitoko koroka Teresa kwamba gota naje Teresa naye Teresa nje Teresa kiresa ni iria kubuga nakyo koigwa ya kwenyora magomba mangi totebiango Moses yo mwabataraji gototebi story twera sangi story ya chonigota yalisho kumwake simigali ngumusani wawe naende gali kaseni yane ono buna linge kaseni yane kire mogoro mwalimu ali kurwe eskuru gali kumuganya chabera gakurwa lisikisumu omuleta bakanka babuta baragera omukobu manapera n'umwiki konge ogenda sobo ikagerekera acha kurwara asira agatwara magomba mangi nakige kogera amwagite sani iyo naende kerakwa agacha matanga nachira matanga agacha matanga ense gategukana oigugochio moerio nabo koigunga na kiense ya tegukanite komorora akarua agasoka igo bono asinja bwata magomba ya mangi na ige kogera akorete ki amaterete buno mwana omwabo nae kwa mweto mugano osinero bunaroche naende bono mugano tinjeti ko moege ko no twalinge ko mokira litu bono ona kiria ko tabanga ki bali mu arenga aroro bombu atesie na bere igo bono bali boli mawo kwana igekena emyaka yari ngetira geto mugako gochoni batase korwasira 91 kagerete bono yabe ile myaka 20 na yangu turarusania 2021 oroche kuru 1991 itali miaka tati anga 20 na tisa hiyo sina tisa sente 2021 miaka almost 30 omugaka choni boto mwako gachire kurwa sole natigeta abana bake sana abasinini lakini yasao bakonyire bakinire babeira bantaba onyo tegeto mwana kabgato mwako yo mosebere miaka tati abantu bari bose banyoni nakibana baba kuro manene gakuruko rai buyani bota uyu kabere urukwa weekly mukaya bota uyu gatatu rukuchakiri ni murabota uyu kanoro kwa meri bota uyu gatano urukwa sekieli bota naro makota abana batano uyu nara tigete uyu ni akevere hono orori most bone miaka 30 ando ro manne mono bono tigangonda esa mwete ntara nyirigi tindi konyora moyo limbu ende ko banoyo bajinse chiabo na ya exactly Ilani mozi umakuti zani na mbiri Mwandi ongaga konyaobe Amra Thomas mama ikonge Wano ulina tumbo Wawawe Sambo liongaro bileli esani ngakyo nkoni bugire mono sebono gwachito kareko ndetera magomba mangi mechando tinyata ketiko nyiko ose okonyo byo kerekere chinga Buneko bugaiga ituko ndiko era ntarabugu yoliete limone gasinachi kero konyete kero koramna ikorasirete na ibugu yelende na kora ibo bona alishaka motera alisinera agakwa kera alisia kwete ndikoiwe obe ndeta bakabuwa ye nganyole nsegera irogo kumya aronga twara magomba lendi tukakora Moses. Yes, please. Una ya Moses. Amura baba boto. Wana tutaku boda ya ngubu no lipa. Okay, nchengo ku Samuel okemwa.
setere Nyaribari ikorongo kizemo cha Nyaribari indwete Kisii County esani ya umwalimu choni bota nero ngubugima mpya namona kubuka engenere ekongo ichinguru choko chakalituko ona twamana kurengera ringaki esani ya lishaterete byai abantu abambaro obuli ochoni bota nero obuli bono ke tu ajire tu akororire bona nto che konyora ngaki Moses tu amana ko kwana ko komera na nere mona kontinga ki umurungi wa boto turojinya sawanga bona Moses kila alisia terete sani elia na tebe ki Moses mubwate stress abana bae naki ngwa chitwa kanya Teresa kakini abana mono mono na butole nabo woruje kuja gogotebe no mugano no iriro mwana nyagitari igo nindare totebya ngistori ya murumi no bota ukiwali buna mwana Teresa gotebiri John alenga sijigari John muna konyora risi chabera abu gagotebana ngorenga sijigari ninche ai chikari kwa kakolire ona kana achire ne gari twamanyorire chabera tuthi naita ikaigoteba mwiki konge agendeka uni ndugu yae igo chinga karwa karuna entereba ose stand boy muna entereba yeah nkonyora kwa lenga liskera kurunyamira ngwaka mugwikire ngaki gocha bwa yiko etwajete tukamanyana mono weta na endwere lisio manyene mugaka buno linya woka ko mugano yora kumuga ko ndoraiga ndugu yangu ilieta ndugu yangu iyo kali isana alisi muntu kiorenge asabali bana baibwiri myaka ya 2000 ba majisani chiaye alisi muntu kiorenge kiagara bono nyakwa tena nkomo buri kwa ira chigali kwa mweli futuka mutaitika ngusukeli mutu abundu yangu enkora bwate eyokumya unabone kero twajete kogende nyangi ya Cyrus Ketuma nje nabairete ne gari ya Margaret jena moirete tukagenda alisi agachenjeri chianga chiaye keroka no abikirete suti yaye ye nyangi probox babwate ya mugeni no banyetikete ska ngabaira ne minibus yeah esabali ya Cyrus esabali ya Nyaribari enyangi ya Margaret na Cyrus Sampoti Gituma yeah egakore rukabrongo na liese gierwanete tukanyora chibira tebete tense nabantu baitiru sondu erori yari kire sondu yate tuwa magena monero lakini yeye wao koroko bako enda ete lakini yeye likire sondu mugaike nyangi tugaike nyangi yako nyangi nero ose ne ogotera ro bono kabanyu manete ujakira abwa yande na ruta agende guchi lakini kero kune esongi yuma ite era siali pamwe yemo na choni bota ne choni bota ere side ene gechagete ne sabari ya Nyaribari gechagete side ene ngakirtwa bota compact igo bono kero gota nae koirete nae kwarenge ndereba ye igo bono alisina atende tie nyangi eria mono tari moga nae tu aterete gentaro ja arengo twarare to muchiyo ogasoka mambia kogenda kabrongo no nyangi ajiete gusiberu asomusubati uliale gokore bonyagetari bwaye ando nsi alisia sara koba nakia bantu ngota balingo na alikuwa nafutia umati musangirio ya rekoba na ikaranza se kanyaiga musangirio ora 10k geti chorete mono abantu bagateba tigate neno ene mesa igoro tomorrow kera gukwa ne speech sana ma de speech no nyo jitu wake sani we na babwate talent wana record yeri tebwiri watu akarekodi ngagia matange mwache magatukuta aya gutubire ili changinire ili tukuria matanga abantu bakarekodi biko no nyanya actually no ebya reko birabe bire miss blessed asebitai ke goikirwa lakini asichimemo asichitepo amekuingilia matanga alisina kwaneta akateba pole mwaka chite mtobiri yara libioro cho mwacho kana bo lorengo mwacho kana mana bono mugaka yes atwira na mangana choni bota murumi no renge nero muroma nene ayeko mubwati nje nkaro mwisho okaro mwisho
kero gotegerera sani yaye kire kubuga ose nguru kiredio ose nguru minto ose negesa kiredio ose kera muko nyebekanga yeah nkioko actually what do you feel sometimes indiro go feel bobe baka kwegwekire tena o commenta sukari echewe ebwata magomba yo kumi amanene ndo kuinyoro mugano ebievu yaye toko iguno na kwategera gukorana na ibasa gukoretera musunde yeah igobone sanya rikera yabugire okora buna choni bote ikora igo yani akora turi gukaga nkare ore mburu na kwabika abo tugukaga na ni miake yatebu ibone ire pati igo yo mwaka keronte mwaka igo mwaka kwenye karanje kwenye no moya ren kera kwa choni yako ise moya ren lakini asirika bona ngo choni bota na yo mwaka keronte bole sana yo mwaka keronte sugusio mano go choni bota Upole sana walimu baito mwenzi asogosilo mwalimu na choni wata asogosilo mwalimu na choni wata upole sana sawa mura mwawata upole sana sawa mura mwawata asogosilo mura mima choni wata asogosilo mura mima choni wata upole sana sibaria mwite chawata una internet exactly Teta magombo bota sio mwana ukaro sababu ebona bona epande Mosi. Abo. Na veo tengeru. Podia salvar terra. Otro na kuoko. Abwate mini sana. Adman. Moses. Ukagire to mwana musiki nale oikeriro mwako. Taracha. Taracha onye arachi kuna gocha. Kiera abwate sensi ekoirari amangana gukwana atari buna ya kwa umira na gukwana. Arekorengereria tambe ndekero kindene ekegwa iru burungaro chebuna na kigende kiya chagete ende na kikegenderete na ende na kiya koro mugano ya bona imesikia bona kisasi kipya koteka ramuri ya bona yekurubania bunero mategerere mesikie mengi asita yura beke sabantu musikana kerete disturbance lakini ababona mbirebe kubeka urasa kosoka gikubuga abantu anya bari nyumba usike ugisiko urotebe na totegerera yeah iko meaning ebo ngo bwaye mbwarenge tarantete nawe mongi na totebya ngo kurwara kumuga yaka ya itire menge kara chagite kurwara tiga chagite buna kumbara magoro
akarua akagenda nyagitari ema busongo kabo kubekirwa manje omenyoe wiki gachi wiki ya urwaro roicha ko kamana ko hendera bano gacha pakikuba karwa chi ona chikwe yana nyora ngatari kwe yana buya airo line chete kamo akanyore accident kara ri ku Nairobi agacha kabekirwe gento geteri goti eko gara rende ngari goti rite nene kibwatete akara bana karo kimitinyi mekeiga agacha kabisu ona kagendera kurwara mweri aya akabumurwire mono karabo murwire mono tukamanya kugonga tukamwira tusongo chenera tukamwikyo akarua agapimwa bagateba tikunyalekana obeire murwire mono mwire Kenyatta tukamana kurwara akarara matukabira abo tukamana kuimoka kurwabu engineer na abaminto balengo tukamwira baka Kenyatta bona karo tuwaika Kenyatta badimite tukaira ngubwenali amweli oye takulitia kule wiki ya maguna kaigwa malio agasira akarenta kwenu bona kwenu bukwaye nabo torosetio murobiri ukarosibunga tukamwagara ku Nairobi tukamwikiga magoroba akarara nyumba mambi tukamoyenirende na alisie pandi yaye no yalenga tukakuru mugano mugaka Moses mwana na mako numanyete inone familia manyire usiengima embuya omongina no chotebe inche kwambuka Teresa omo murugio bota choni bota muntu tayota komanya uko buli bono mwete ngendo geko gera amanyekanete igale ngo mwalimu akachorwa se usi mwalimu saka kura chake ni yuti igale gweta usiengima one kerale gweta usiengima all retired teachers won't speak ba mumanyete naende nimbanyora bono iga teriko organize mingo no mungino bota bono ono obuya bwo muntu abokuna kumutunya na matukonsi bakabono kale moyo naende gakule na bama obuya uboko gendera tiangire bageli ngobole riswali na nakoboli kale emiaka karibu 30 yairire gisomo yako bono abangina na nimaite onyo kutikirito mwana orenge emiaka emeke ebere iga kutiketa koromo kesana mono omo ubwate emiaka ebere omwana ubwate emiaka omwana ubwate emiaka ebere abangina mpara abagaka babo bagusira kere basirire omo chinoro ogenda igo ngiora batebi kiagara yarorokanire style ukinetia abana bao okiretio mochiobo tabakapono iga all strong 30 years later as a single mother now onda tebenga ase matukaya iga orocha magweli bunaku na gocha obunyasaye mbulime y'abantu abange kyero konyora ngwekero omuntu asireribwe ekero obunyasaye butayo tari kunyara kwere mibwe kwa manyene kyagera litanga ni nyume ense tarakore migose mutara ikaranza nonde moremanie ayebuye ka gokorere mi nyasa ko chinguru akoye chisemi egera abana bali watigeru nonye bagoteba ngango chikobore ndu bale ngo chiko support bubale njera teyo asibono iga nayo gokora abantu bamane go support nabasubati babono iga tigango bete nenere onye bago abagaka baba basirire muntu bwete nenera omaete ngo mugaka no sirire abana bango chinde mugondo ngo kora yande ABCD ebakonye amatemana goswaime asoborito bwaberaire igomono okubwa ebintu ebyonse naende bantu rikora gose makweli narengo lakini obe turi kwenda mugondo turi gokora iki gekoreta mapata sinka bona ye gosirete nenge ige gosira eba Moses kora tuli mechie menge kero mumurasirire ora buna kwambuka aba murabachakisi intanga maria mu mama ayo mwana ominto ebintu byo mwana ominto ntutoko ireme gondo gukiga bono mo barako yotigara tari konyora support kuru asaba mura ngiora kwa ayo tokwiraneria na nyasaye na tukunete tu abange me jinkoro ebyo toli gujia gento kyo muntu kwere bwoye na twari bya bwate ne byaye ni byo yote goso
no yo okurigia mao igo narai koigwa mungino yawo tenu bunyasaye ne gento kiengencho onye tubwati obunyasaye me yago nario gochaka obunereria utapatapa korabo no mungino otigaire bweka bono rika moko musupport ese kibono mwachaka kurwanio murugi unyagusira ayinko nyaigu muri no anekiretio amange una recently ndi arenge na batagete goseria abana bo muntu kweto tayo na chichirani chigoseri no mugako yogoti ikimogo soero mugoti go mugako ine bintu bya ya bibina bigo chanda abantu abanga ona ngukorera tole otera guchikokorera kiorate bya abantu yaso bwenga turatebe naki buya muno soko cha kwino ainya saba kuna kurunyali bali bakagwata cha italia mangano 10 na muntu yokoro kwalisi no ijoni urujonye batasi kaine ukoro kwale susira talinsa ngale ngale onye kwarule susira naende kwama na komenteli na tali susiroka na kwaruronde wachire waswaiga iye meaning y'abantu abo babere ebembe tukwale kokolebyo rojina rito koria ne ritanga ni kama wawa gesanyiko yesense yetongwa mbono na ikire mcheni nyimbo byanse torojirende bono wejo muntu ogerire gwaikira numugako iyalisi na John Bota kiageronye bata abigete kabamu gacha gukeigwa tikwale kucha kumanya magwago tikwale cha kumanya magwago maybe enjire ngao etali yeyu omongina yurate bya bantu Jonda tebenga obuya bwa Nyasaye litanga na bwo banene litanga ndigamba ira ni lingambi ya mono aso wikenge na ende mbi ya mono Nyasaye obelia na achicha twacha kumera na nainwa nimenyete gekake tatigo mu muroma no menyeta asego mucho yabona mucho na ndo akagorobole manga kigara abasanga tabana katora kana ngojisko kidogo bono ase asomuga kolia njonda tebenga ase bono iga yonko bakirambia mono alisino yo mintolenge mama mwabo na tata kurubo iburu bwane igo balenga abamo chikaseni bono na intuga tugatwara ubuirio tukamwanja sengenja alenge omwororo naenda ali wanje utoigwa ochichao torora twaigubuya twagokanere ekera achire oratenga nyumba omana koruo soka mwana yo mitomokoba negali omuira naende twarambu yarende igontu amwanjete bakanere munasire bono obuyambulinga abantu bamenya no murembe ekera abantu bamenyete no murembe naende bagoteberera nienka aba dio mana ndiri kobara lakini mogocha ama mwakwana lyakoraki lyahera yamana ndo mwana wanya kuwakeresi miau bono aba kusiba minto ngotama etio mwali muchoni bota ngotama nyitikeronche usiengi mana kiagara tuikaga komanya side ya story yo goteroko twakwani na mumuromu abo mwali muchoni bota Moses twakwani no monginoye Teresa Kwamboka murugi ochoni bota mwigule story ego bono nani kero chikotegero kotero kuchimambia bono leo kama na kumbe kazi ilifanywa ni mambo yalitendeka mtu bono twabire no mugoko sana unanjeke na hata chomu choke ronchega iga feeling ile na igwa kumbe okotera ngubu gate chingo okotera ngubu gato mwika ime yaye omonene muno omonso twikire gaiga igo tigango okotero tugusiekera amabera tu ase Facebook mongina kwa gotira no tengo Moses family mwali gotocho idio sana yumi nyagwa kanjikocha kao yesi nyago bwati pole sana bota Kwamboka pole sana pole sana
sabi yo mo mina go etoro mochio choni vota mochio keronche mawagwa otumba aye nyagoka ndaite nkubulira iswali tutarakora interview nino mwarostio teruko mwalenke ni kegara nkubugiri kwalenga alisi aye kwalengune kwalikubuki anje drumist ane drumist wakabugiri wakabugiri tikandongeka alinda kubuli biya aisana somo kere mwara crossio goteroko nki goteroko gwacha ogotero mo gaka joni alisi manyene ebinte bingo matini gale korota ebinte binge ale koira una bona semo yo bokongu no bomonda gasirire ale ko bokuli no bwaye so ekera go composition goteroko tatale gotaka disturbance okonyore kanste weka rumu ya ebika ochora gotera una taketekere kwa akokore pi oko dapu ne radio by the nini siminjia lengo ne radio cassette odapo eka radio giri ndija kumosire one kare tu achira sama soezi radio giri ndaria kuigorera o tabiongera bono taketubugiga na mongara kana kurigeso esoro so kurwako twanya kogenda ngora sama gosare twanya kurekebisha paka gotera kwacha kohera ewo won ogotero ko wa choni bota na kine tente ngakimwa koroseti ogotero ko kwa choni bota nyala kere ko korosi wa nyomba andoje na mwa koria ale kuna kuhiria mariga ega korosia ateno na siri musani bwengenjo sana paka gotero kondo jina nyona kore kori go gugonsinya lakini tigande mererie so nkwalenge na mayanda sana gotero ko bono aya valenderete gentari gitakataba na rosirio gotera gaiga ono nte teto chake practice o se mwe sala system NCP mugachaka kubanga to ikaransete asama zoezi akarueri yogi tukagendera go kuna kurekebisha na ukoja kuja sawa unakora kifungo tuake kugia tukugia soire twateba sawa tukagendera go jimoto bono ono kere mwagende studio bono kere mwagende bono studio ko gotero uko arisbono kubugiri bono Nairobi bono ni studio mwana record what was the mood mood yes studio kilo mutu na baiko getaka usugia sana sange jocho ni bota no muyo lenke na ndio giri ya ngiri ya so gotera kilo mutu na baiko getena ndenya saga nje bimbo bikabuka buya sana bono kero gotero bono gotero gesamo korosi miaka yachi miaka ku 94 mpaka bono miaka ne menge bono kero ko gotegerera ngiki go chasepere ngiri bidao ekeke konginyoria mono mwaka joni alisi in fact na bwatu bwanjani one kere kubuga enkoinyora nara na tornera ikonge asitwa ikansire gasige tari sama futaro sibu ngundi alio oro nkora inyora nara no ari monya tini kora kusuna kwete ya enkora no ari moyo no tore komo bono habaminto ni gotoro mochi obo mwalimu Choni Bota oyo kweta around 1991 30 years later twajira somo choye kumanya kuvuga mona ogotero ko kumwalimu Choni Bota koko tubugira butambe kurwa sechiretio koko tubugira abantu abangi bakubuya si family cyabo twataka kumanya ogotero ko nyakikwa rose tuwe effect kikubwata se family yo mwalimu Choni Bota twabane bat sana tumera Moses mu muromo abo tumeire omurugio ya kwambuka Teresa abana baito tomera twakwane mangana amangi twabira no mogoko bono ntukagerenga kero chikotegera goteroko bono ngo chikotwari kuri meaning ikiagara bono umunori pole sana omurugi obota Teresa kwambuka ndenda abana obugwatigeirwe umongina neroyo bono kero komororaiga bas ogotera bono guchikobo ukuchikomento bwansu mono side bya mono sana nyasaye tikabasiseni Moses nyasaye tikabasiseni sana thank you so much.